Mwĩĩ wa mũtũtia Prime Minister wa tene Raila Amolo Odinga nĩwavikw'a mũsyĩ kwake Bondo, kauntinĩ ya Siaya. Mwĩĩ ũũ umiwe nyũmbanĩ ya kũsũvĩa mĩĩ akw'ũ ya Lee Funeral Home mũsyĩnĩ wa Nairobi kĩokonĩ kya ũmũnthĩ na kũkuwa na ndeke ya jeshi mũvaka Kisumu kĩwanzanĩ kya Mamboleo Stadium, vala ene nthĩ makwata mwanya wa kũũsisya. Ĩtina wa ũu, mwĩĩ ũũ nĩweekĩwa ndekenĩ ya jeshi ĩngĩ na kũtwawa mũsyĩ kwake Oponda, Bondo, kauntinĩ ya Siaya, vala ũkathyũmũw'a ũtee wa ĩthe wake mũthenyanĩ wa ũnĩ kyathĩnĩ kĩla kĩkeethĩwa kĩvikĩtwe nĩ andũ ma mũsyĩ na anyanya ma vakuvĩ. Robert nũkũtwambĩĩsya. Savalĩ ya mũthya ya mũtũtia Raila Odinga yambĩĩsye nyũmbanĩ ya kũsũvĩa mĩĩ ya akw'ũ ya Lee mũsyĩnĩ wa Ilovi, mwĩĩ wake ũyoswa nĩ ita na kũtwawa kĩwanzanĩ kya ndeke kya Jomo Kenyatta, na vala woosiwe ĩngĩ nĩ ndeke ya ita ĩla ĩnengiwe ĩsyĩtwa yĩ mwanya Enigma 01. Ndeke ĩĩ ĩvikie kĩwanzanĩ kya ndeke kya Kisumu mwendonĩ wa saa 2 sya kĩoko na kũkwata ngethi ya kĩw'ũ kwonany'a ndaĩa kwa mũtũtia Raila Odinga, na vala mwĩĩ woosiwe ĩngĩ na ndeke mũthemba wa helikopta ya ita na kũtwawa kĩwanzanĩ kya Jomo Kenyatta kĩsionĩ kya Mamboleo, kauntinĩ ya Kisumu. Ene nthĩ vaa mayusũanĩa kwa wingĩ kũmũnenga ndaĩa sya mũthya, amwe moo maivinyĩĩka nĩ kĩmeto na kũlasimĩthya maovisa ma kũnengane ũtethyo kũlikĩlĩĩla, na ĩtina wa mboya nguvĩ, ene nthĩ mambĩĩsya ĩseso ya kwona mwĩĩ. Tutamaliza salama wa salmini bila shida yoyote. Nĩ ĩseso ĩla yathela saa 9 na ndatĩka 15 sya mũthenya, amwe ma ene nthĩ maikosa ĩvuso ya kwona mwĩĩ ũũ nĩ kana kũsũvĩa masaa o tondũ mĩvango yĩalanĩtw'e. Na hali kadhalika mipangilio yote ya kufuatilia matangazo haya mbashara moja kwa moja kutoka Bondo. Mwĩĩ ũũ nĩwooswa ĩngĩ nĩ ndeke ya ita na kũtwawa mũsyĩ kwake Oponda, kĩlĩonĩ mbunge kya Bondo, kaunti ya Siaya, ũvathũkanu na ũndũ wĩvangĩwe kũtwawa na ngalĩ, na vala ũkwĩkwatĩw'a kwĩkala ũtukũ mũima na andũ ma mũsyĩ wake, mbee wa mathiko kũtwaĩĩw'a kwĩ ũnĩ wa kyumwa, kũminũkĩlya savalĩ ya mũthya ya minista ũũ mũnene wa tene mũtũtia Raila Amolo Odinga, na vala makili ma ene nthĩ mausũanĩa nza wa mũsyĩ ũũ mayenda kũnewa mwanya malike kwona mwĩĩ wake. Robert Mũtukũ, Vilingi wa Maũvoo.